W ostatnich meczach nie grał Robert Lewandowski, ale też nie można wszystkiego zrzucać na jego barci. Ale zarząd Junimo Telicer Plewosce do trenera. No i nie ma. Dało świadczenie ostatnio, że ma pełne zaufanie trenera, ale go teraz zwolnił. Kasiepści media wrzucają weź sibik z OK Serwis Mariusz Słowilezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Nasie sydzi idą coraz wezi z Dobrzyńcą, MH Tech Marek Hartwig, wynajmani płodnosnika, montowani świątecznych dekoracjów. W Kasiebej świat wsiedkłe na glanc dzanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi-wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41. Na jej programy są dobrze wykunciony i dzanka Dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykuncienia. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, na pomoć sobie zaciąc kariera w łednowialnych zdrojach energii. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udetkowieni modernizację hecie. Witamy bardzo serdecznie w Teto graje w Kasiebej świat, bandze medzi se powiodele midze i małe kadrze probierza, że cię mu sprawdzą, ale zgodno z waszą rzeźbą zazdrzymy tyś do kasiepścich niższych ligów, a niblus noźno bala tułe bandze betno. Adam Hybel. Krystian Andryskowski, witam bardzo serdecznie. No i co, zaczniemy od kadrę probierza, od reprezentację Polski w noźny bale. Tu jeźle idzą podrechowani, to ci możemy zrobić jemu cały jego donechciasny kadencję, jak aktualnemu trenerowi to idzie. I tu okazywało się, że tak na remis. Ceremy jest bardzo tak negatywno nastawiony, ale 6 zdobeców, 6 sprzeżnianców, 5 remisów. Tak, po ostatnich tych meczach, które my graliśmy, widzimy, kibice są bardzo niezadowoleni. Przegraliśmy 2 mecze z Portugalią bardzo wysoko, 5-1. Przegrali też ze Szkocją, także kibice nie są bardzo zadowoleni z ostatnich występów reprezentacji polskich. Można też rzec, że w ostatnich meczach nie grał Robert Lewandowski, ale też nie można wszystkiego zrzucać na jego barci. No, to nie są czasy, kiedy laga na Roberta, tak jak to jeden z usiłych trenerów godał coś, że taka taktyka była, że szczęsnym obronic i laga dać do Roberta i jakoś są ułoży wynik. Tym razem, no, probierz baro podsztrychiwo, że on budeje skład. Cały czas on budeje i jeśli idzie o to budowanie, to ja sprawdził. 29 miłkarzów było jakby przetestowanych, przewinało się przez kadra w trakcie prawie kadencję probierza. To jest wiele w porównaniu do Michniewicza czy do Fernando Santosza, ale pytanie, jaki jest kwalitet tych graczów? Czy on robi jakoś taką dobrą selekcję, bo na przykład no Maxi Ojdele to jest fajny miłkarz, jest pewna kariera przed nim, ale no, się okazało, że jeśli to nie są te prodzi reprezentacyjne. Jak to oceniłeś? On po prawdzie budeje, czy on cały czas kłepie fundamentę, zasepiwo i kłepie jeść roz? Jak kiedyś godu świętej pamięci uszły trener reprezentacji Polski Janusz Wójcik, co my chcemy budować? Budować to można sobie szałas wybudować, tak sportowo, tak po próbce, ile można budować. To są ludzie, którzy zawodowo grają w tabala, oni wiedzą o co idzie. Wiadomo, jak trzeba taktyka im przedstawić, jak my chcemy, jaki pomysł na ta reprezentacja, na to karno, jak oni chcą grać, ale to też są ludzie, którzy już tabala grają już kilka lat, może są nowi, przychodzą młodzi imionkarze, ale myślę, że ten czas minął na ta jakby selekcja tych imionkarzów, także myślę, że powinno być jakiś taki, jak to się go do kręgłesu tej reprezentacji, plus dobierony jakiś nowi ledze, tak, żeby sprawdzać, ale tych sprawdzeniów jest pewna chyba za wiele, tak, bo tutaj też niektórzy po prostu jadą na ta reprezentacja, ale czasami nawet na boisko nie wychodają, także nie wiem, czy to jest dobra droga. Rechli dziennikarze narzekali temu, że probierz, że inni trenerzy, nie probierz, tylko uszli trenerzy nie poływali tych ledzy nowych, tak? Także to są dwa różne światy. Czy brać plus jednych ledze, tych derwków tych samych, czy dawać szansę też tym nowym. Także myślę, że to jest częsty głos kibiców nawet dzisiaj, że prawie Westa przestań ta powoływać z tych storych, którym so nie chce grać, bo oni tam w klubach zarabiają, a tu mają namkły, gdy i tam młodym są wykazać, że oni będą mieli ta motywacja, żeby grać, nie? Tak, wiele tak ledzy godu, ale też jakiś tam musi być ten kręgłesem, tak jak godu Rechli, tych ledzy, którzy są w tej reprezentacji,
reprezentacji tworzą ten pierwszy skład, plus dobierony tych ledzy, żeby to był taki miks tych starych i tych młodych, żeby ci młodzi nie byli grele plus dlatego, że nie są młodzi, ale grele, że oni coś do tej reprezentacji wnoszają. Jo, no i jeśli idzie o taktyka, probierz cały czas przekonywał, że on chce grać ofensywny futbol, nie taci, gdzie me mureje, me brumka i liczymy na jakoś tam ścieslewo kontra, czy jakiś sztrofny cesk. Tak to wezdrało Zamichniewicz, a choćby Mistrzostwa Świata w Katarze tak wezdrałe, to ty się jako słudba jakby nie wzerac, no równak weśle z grepę dzanka temu, że bronile dzyrskłe brumci, no ale i kibicowie i wiele dzejarzy gdzieś tam są burzało i stwierdzało, że futbol musi być ofensywny, tak narzesiwający do Engela futbol na jo, no i probierz coś takiego zabydowu, skupił się na tym, żeby równak ten atak dobrze grył, grajemy trójką łebrońców, to jest fajne, ale to nie jest tak, że grajesz trójką łebrońców, to trójka łebrońców kreje w sieci, które atakują, ale wtedy masz defensywnych pomagierów, tacich, które rozumieją wrócec. I tu na przykład Nikola Zalewści super dribleje, baro fajne indywidualne umiejętności, ale cię są najdiwo tam w defensywie? Jeśli chodzi o ta taktyka, która ty godu, tak, i trzema obrońcami, to jest bardzo trudny do zrealizacji, to jest bardzo taktyka, żeby oni, ci mionkarze wiedzieli, co oni mają robić, gdzie mają biec, bo to sobie wydaje, że to jest prosty sport, tak? Masz bala, masz 20 ledzy, oni biegają... To jest leży ten kłębnie. Tak, dokładnie, ale to tak nie jest, to jest wiele takich aspektów, żeby tu sam przesunąć, tu bez bali sam przesunąć, bo tak to po prostu ten większy czas na meczu ty nie masz bali przy nodze, tak? To ta derwku musisz wzerać, co sadzeje, tak? Tutaj cię kogoś zasekurować, tam podać, tu sam przesunąć, tak? To nie są takie proste rzeczy, to są te derwku analizy, tak? Tutaj w sztabie są też analitycy, którzy to wzerają te mecze, przerechtewują jakieś analizy dla trenera, żeby on zobaczył, jak to jest. Dlatego ja myślę, że to nie jest tak einfach, jeśli my chodzimy jeśli my godimy o tej taktyce, tak? Taktyka się zmienia tak jak tego godu, żeby chcieli wszyscy, że wiadomo, żeby grali piękna bala, wiele brumek strzelali, mało tracili, ale my musimy sobie odpowiedzieć na jedno ważne pytanie, co my mamy za potencjał ledzy, tak? My nie jesteśmy ani Portugalią, ani Brazylią, że my będziemy piękną balę grali. To może kiedyś, jak my tych ledzy wyszkolimy, to może kiedyś ale na chwilę obecną my musimy robić z tych ledzy, które my mamy, do tego dostosować ta taktyka. A nie, że teraz w medze, bo Italia fajnie graje trzema obrońcami, to my też to robimy. A za chwilę przyjdzie nowy trener, Niemcy grają tak, to my robimy jak Niemcy, bo im fajnie idzie. No to tak jakby dobrać sobie meble do budynku, a my mamy story 19 wieczny budynek, a robimy meble ciestonówci na przykład. Coś tak, no w ten wzór. No to jako jest taką optymalną taktykę, jaką by szkoleniowcy, polści reprezentację Krystian Andryskłewści zabydował teraz? To bym myślał dostosować do tych ledzy, które my mamy, tak? Bo to też swoje pomysły, które każdy trenera wychodzą ze swoim pomysłem. Tak myślę, że tutaj polści Związek Nośny Bale też powinien jakiś łeglowo zrobić jakieś regle, jak oni mają grać, jak ci młodsze reprezentacje mają grać, żeby to wszystko miało, jak to se godą ręce i nodzi, żeby to był plan długofalowy, a nie blusterę, najbliższy mecz, najbliższe mistrzostwa, jakoś to będzie, a potem za 10 lat nie wiem, co my znowu i będziemy wszystko derwku sakrancec wokół własnego łegona. No tu myślę, że takim dobrym przykładem jest przed pora lat, może pora lat Islandia, która baro namieszała w jednych z rozgrywków, to było bodaj Euro, gdzie oni pokłonywali taci reprezentacje z Nuny, Wielgi, oni są tam mierzeli i z Francją, i z Anglią i rozmiele nawiązać łączba, a Islandia to jest kraj, gdzie ta noźna bala się rozwija od tych młodszych lat. Tam nie ma czegoś takiego, że jak temu 4 latka idziesz do szkółci nożnej bale, no to westa bala i so płebawi, ale tam jest płeprawdze pływoźny podchodani łedno młodszych lat, że na zasadzie my co nauczymy, jak dobrze grać w bala. Nie żeby sobie tam jakoś wymusiwać na tobie i tak dalej, te sobie bandzieś kim bandzieś chcą, ale przez to nawet zobawa, my chcemy konkretne umiejętności w tobie weszkłelec. Kol nas tyś takie? U nas coraz więcej karnów, czy tej Akademii Nożnej Bale, coraz więcej też kładzie na to nacisk. Jest coraz więcej powstaje nowych, te story, które już istnieją i które już były, one też się rozwijają w derwku, więc myślę, że to idzie w dobrym kierunku. Lecz brakuje wiele jeszcze, żeby ta nożna bala jeszcze szła do góry w naszym tutaj w Polsce, lecz na to trzeba czasu, ale też nie możemy tego wszystko przełożyć, tak jak od Urechli, że to co było w Islandii, my to zrobimy teraz w Polsce i to
wszystko mądrze grało. Czy to, co my było w Niemcach, czy to, co było w Italii, czy tam w Brazylii. I my to teraz robimy w Polsce i my zaraz będziemy mistrzami świata. No tak to nie wiem, my musimy dostosować do tego, do jakiego my tu mamy wiodro, do jakich ledzy my mamy, jaką mamy infrastrukturę, czyli jakie boiszcza my mamy. To wszystko trzeba dostosować do tego, jak my to chcemy wprowadzić tutaj na naszym placu. No my tu prześlę do takich strategicznych rzeczy, które trzeba zrobić, żeby biało-czerwony dobrze zaczęli grać. Teraz jak to oceniwość krótko? Probierz mołe stac, mo dali prowadzec naju w eliminacjach do mundialu, czy może czas na zmiana? Ja bym myślał, że go ustawić, bo to jest za wiele ostatnio tych zmian tych trenerów było, tak? Czy jak coś tam nie weszło, to my od razu zmienimy, a oni też tych swoich ledzy, oni nie są jeszcze ze sobą jakieś z gronem karnym, bo to nie plus na boisku, oni muszą też poza boiskiem być z gronem karnym. Ja myślę, żeby, chyba raczej Westunie, oni ma dobre relacje z prezesem Polskiego Związku Nożnej Bale, oni się znają już z uszłego karna w Białymstoku, gdzie oni razem współrobili, więc raczej on Westunie. Okej, ale niech już przestunie budować, niech zacznie grać. Dokładnie. Dobra, to jest nasz apel do trenera Nożny Bale. Z tych łeglowo-płelścich sportowych wydarzeniów, no to taci wstrząs był. W trakcie ci my to nagrywamy, to jest dość świeży wstrząs, to znaczy Iga Świątek przełapuno na dopingu, ale o co tam dokładnie szło? Tak, ostatnio ona grała w Stanach Zjednoczonych Ameryki, w Cincinnati, takim turnieju i tam po tym turnieju, w badaniach wykryli u niej, że ona ma we krwi niedozwolone substancje. W końcu to było dopiero, teraz to weszło ostatnio, 2 miesiące po tym zdarzeniu, ona to wszystko się okazało, lecz ona o tym... Bo ona miała klauzula krejamnosť. Tak, o tym ona miała, tego nie mogła gadać, ona goda, że ona nie występuje z tych przyczyn prywatnych, dlatego ona nie może grać i też przez to ona straca pierwszy plac w rankingu w białych, którzy grają w tego tenisa. Także dopiero to weszło niedawno, dlatego ona musiała o tym rzec. Także z tego weszło, że to ona tego nie zrobiła specjalnie, to było przypadkowo w lekach, które ona bierze. Z tego względu ona leci, bo ona podróżuje w świecie, raz ona graje w Ameryce, potem ona jedzie do Azji. Tak, dlatego ona leci do Fligra bierze, żeby tam po prostu spać. No i tam prosto to była felerno seria tych medykamentów i w tej sytuacji też się pojawia pytanie, co to jest tak po prawdzie doping, a co to nie jest doping. My niby wiemy, jakich substancji nie można brać, jakich można brać, ale to nie jest tak, że jako substancją chemiczną jest plus w tym dopingu, który pomogą sportowcom, ładnie czasem w medykamentach, czasem są z rozmaitych przyczynów może naleźć w twoim organizmie, a tenis to jest też taki sport, gdzie tyle rozmaitych umiejętności, od tych psychologicznych, mentalnych do fizycznych jest potrzebnych, że tak po prostu nie ma takiego strzotka, przez jaki ty będziesz lepszym tenisystą i masz przewagę nad innymi. To prawda, to jest taki sport bardzo wytrzymałościowy, bo ty groisz sam, ty masz lepszy psychika twoja zdolności motoryczne i tak dalej. To wszystko ma wpływ na to. Ty jest tam sum, to nie jest jak na nożnej bale, że ty masz innych ledzy do pomocy. To jest sum i to wszystko, ty musisz wszystko sam zrobić, tak? Także te leci, która nabrała, nie wiem, czy to miało jakiś wpływ na to, czy ona lepiej grała, czy gorzej ona grała. Wątpię, bo tam z tego co wiem, to oni tego wekrele baro malinkłe, to tam ledwie przekroczyło. Tak, to było baro malinciu i to raczej może tego większego wpływu nie miała, szczególnie, że ona nawet tego turnieju, który był, ona nie wygra. No, tu bym mógł spytać, to jak ktoś wypił kawa przed mecza, to on wtedy jest na dopingu, bo on ma wici kofeinę i tak dalej. Tak, to można też rzec, że taki balownik Wardy się nazywał w Anglii, że on zawsze był ostatnio mu zrobić zdjęcie, że on przed meczem se wypił napój energetyczny, już nie będziemy reklamować, ale wszyscy wiedzą o czerwonego bika, o co chodzi. Tak samo jak ta tobaka, którą tyś lubimy zaziać. Dobrze, no to przejdźmy teraz do tymów naszych bardziej mylowych, ale od tej nowości polecę balowi, to znaczy Lechia Gdyński, Arka Gdynio. Cały czas mamy dowaju pytania w komentarzach, piszta ciewa jest ta za Lechią, cie za Arką. My jesteśmy bardzo ciekawi, jakich kibiców my mamy wśród naszych webzerników, a tymczasem teraz zacznijmy od Gdyńska. Od Gdyńska, tak. To najwyższa liga w Polsce, Ekstraklasa. No od naszego ostatniego spotkania Lechii dalej nie idzie dobrze, drango idzie. Ale zarząd nie ma teli cerplewości do trenera. No już nie ma. Dały świadczenie ostatnio, że ma pełne zaufanie trenera, ale go teraz zwolniły.
Coś, co zmieniło. Coś się zmieniło, z trenera został zwolniony, Lechia 17 plac w lidze, przedostatni, także bardzo ciężko tam jest, 5 punktów straty ma do bezpiecznego placu, żeby się utrzymać w Ekstraklasę, także nie wiem jak to będzie, czy oni spadną, czy oni zostaną w tej Ekstraklasie, to zobaczymy na koniec sezonu. I wcale nie wiedzieć, czy to będzie tak, że nadredzi sezon w końcu wrócą derbę Trzegardu, bo może być tak, że Lechia spadnie, a Arka awanseje, bo sobie dobrze i ma idzie do Może mogą sobie minąć, tak, Arka dredzi plac, który im daje teraz awans do tej upragnionej Ekstraklasy tutaj w Gdynie. Także mają tyle samo punktów co Miedź Legnica, przed nimi jeszcze dwa mecze z Stalą Rzeszów i ŁKS-em Łódź, także myślę, że przez ta zima zostaną na tym dredzim placu. Jak my godom łaział to młodych, to tu jakoś musi nadcidnąć wielkim zakończeniem karierę. Rekordzystę, choć ten rekord jest pobity, jeśli idzie o strzelone gole, Marcus da Silva, człowiek, no i baro nie był z kluba sparłanciony, ale z całą Gdynią. Myślę, że to jeden z takich symbolów dzisiejszej Gdynie. Tak, także można rzec, że to jest brazylijski płyloch już tutaj, on tutaj tyle lat już gra ta bala, grał tu już ta bala lokalnie w Remi, Rechli, tere został już tam, jak można rzec, legendą tej Arci Gdynia, 63 bramki, miał najwięcej w tym ostatnim meczu, którym grele, miał najwięcej bramek strzelonych dla Arci Gdynia, ale to się po tym meczu zmieniło. Zaraz po tym meczu i teraz Karol Czubak jest tym terenie na szpecu. Tak, wyprzedził go, Karol Czubak, 65 bramek strzelonych dla Arki Gdynia, także bardzo fajna liczba, to jeszcze jest młody knop, także myślę, że jak on tu stunie w tej Arce, to albo gdzieś może pójdzie wyżej, także, ale tutaj do końca sezonu myślę, że tu stunie i jeszcze kilka tych bramek dla Arci strzeli. No myślę, że to jest teraz mocny punkt składu i dobrze by było, żeby on dalej strzelał brumci. Tak, on tutaj co prawda już tam inne karna go w Polsce w Ekstraklasę, może nam na niego mają łeko, chce by go u siebie mieć. Trzeba rzec, że on już Rechli grał w Ekstraklasie, Widzewie Łódź, wtedy jak oni jeszcze grali wtedy w Ekstraklasie, ale tam bardzo niedobrze, za bardzo dobrze nie szło. Tutaj to jest wychowunek karna z Sycewic, można rzec, tutaj bardzo krótko serbska, także to jest, można powiedzieć, że Rechli to był Kasieba, można rzec, że paręset lat temu, że to jest nasz Kasieba, że można rzec, że z tego Tak, byli. no te tereny jak najbardziej możemy uznać za nasze, możemy być buśni z Karola Czubaka. Jeśli idzie o Arka, no to tu widzimy, że oni idą w stronę tej ekstraklasy. No i to myślę, na tym możemy zamknąć wątek tych wyższych ligów. Głeda są jo coraz bliżej i tego nie do so zatacec. W siatce widzimy to w kół, w siatce to ciejemy. Jeśli chce ta muzyczno przeżyć ta atmosfera świętów, to rocinają do tego Biblioteka i Centrum Kultury Gminy Wejrowe. Świąteczno nuta to konkurs kierowany do dzieci w wieku od 7 do 18 lat. Może ta wykonać frantówka świąteczną, może to być kolanda, a ja plus dodam, że może być coś po kasiewsku. Zachęcamy do udzylu, a przez ryk bandze 10 stecznika. Jeśli przed nami tematy jak Tytanowie, to znaczy Ranczno Bala, jak Nordic Walking, teren we Wejrowie był, ale też wort łastowające jest w tym noźny bale i zanim przejdziemy też do niższych ligów, Business Cup, który są odbywa w Lezenie, teraz w sobotę się wydarzył, bardzo ciekawe wydarzenie, gdzie mylowi firmę mogły po prostu tak płetkać, wystawić swoje składy, gdzie tam jako smylowo piekario, gdzie tam jakieś inne zakłady grele i co ciekawi, sądzą tam był Szymon Marciniak. Ten, który go znajemy, ma fryzura tak jak w siatce Nowiksi sądzowie na świece i dzięki temu może też reklamować rozmaite żyletki, a tu no, myślę, że to jest ciekawe wydarzenie i też taci dokos na to, że Lezeno ja wiem, że im z Lezeno to musia chwalec, a ty możesz się z tym nie zgodzić, ale Lezeno to jest po pierwszemu dobry łestrzutk rozwiju nożny bale, bo tam setci młodych ledzy grają. Weekend Lezeno o chternym merzecie my też bardzo sobie dobrze radzi w czwartej lidze, no był w trzeci, tam to za wysoci prodzi były na tamten sezon, ale teraz wiele wskazywało, że awansują o tym później, ale ten Business Cup to bardzo ciekawe wydarzenie, a Jorocia dały bezdrzeni relacje.
Wszyscy zadowoleni, gole się odbijają z jednej z drugiej strony, także na razie nie jest źle. I to jest taka okazja też, żeby się spotkać z innymi firmami, Pogadać, zobaczyć kto gdzie jak występuje, żeby było wszystko w porządku. No i tu i całe te sportowe wrażenia, całe dobro zabawa. Nie, dobra zabawa, bo każdy liczy na te gole, ale trzeba się bawić z tym wszystkim, nie? No i to jest pierwszy raz, czy was spotyka ta w takim placu? No każdego, znaczy nie, no to nie jest pierwszy raz, no więcej tych rozgrywków było takich, na końcu roku jedno takie, co te zespoły się spotykały, nie? I Leze, no to jest dobry plac, żeby się takie sporty rozwijały? No bardzo dobry, bo i sala na to, wszystko przystosowane, także według mnie dobrze. Barofejn, wszyscy są belni, bardzo zadowoleni. Fajna atmosfera, dużo grania, intensywne tempo jest na pewno. To była relacja z Business Cup w Lezenie. No i jakie są twoje wrażenia mieszkańcu gminy Wejrowo? No jestem z Lezna, nikt mnie nie zna, jak to jedno gadają. Ledzę tutaj w tym lepszym mylu, kryzowej rozstrzygłe, ale tak na serio to jest bardzo fajna uczba, jeśli chodzi o ten turniej. Tutaj trzeba rzec, że to jest ten turniej charytatywny, że oni tam zbierają deci na HRZC, także to jest bardzo fajny uczba, żeby takich więcej tych Ledze, żeby to robili. Także Szymon Marcinak bardzo przecygnie tych Ledze, myślę, on też trzeba rzec, że tutaj on współrobi z firmą z gminy Lezno, która bardzo pomaga, jeśli chodzi o promocja sportu, nożne bale w gminie Lezno. No i fajnie, że to są wszystko tak zazębiło. I biznes, i to spoleznowi rzeczy, i kultura, i sport. Sport jest takim dobrym spoiwa do tego. Tymczasem teraz jesteśmy już na trzeciej lidze. Tak, w trzeciej lidze też mamy Kaszepści Karna, które występują. Tutaj została Kartuzja. Ostatnio wygra 2-0 z Wdom Świece, ale to im też wiele nie pomaga. Oni mają pierwszy bezpieczny plac w lidze. Ostatni plac zajmuje, można rzec, ze stolicy Kaszub Giedania, Gdańsk, ostatni plac, i tutaj na Kaszebach jeszcze z Kaszeb występuje Gryf Subs, które tutaj w tej lidze, mamy w tej trzeciej lidze. To jest liga, która już ogólnopolska. No i widać, że tu te Trzegardci, Sierzy, Kasiepści, Karna sobie nie radzą aż tak dobrze. Tak, jeśli chodzi o ten, to już jest taki przeskok, my znam, że jest bardzo przeskok, bo tutaj jeszcze mamy te czwarta liga, o której będziemy zaraz gadać, one są plus tutaj w naszym województwie pomorskim, a tutaj już my mamy 4 województwa, czyli to są Karna z Wielkopolski, Zachodnie Pomorszczygłe, z Kujawskiego Pomorszczygłe województwa, także to już się inny poziom, trzeba przeskoczyć, trzeba jeździć, większe deci co z tym wiążą. No prawie, to jest też dla klubów części czasa jest tak, że klub Baro chce łestać w tej niższej lidze, to znaczy niby Baro chce awansować, ale też realno wiedzą, że ani gmina, ani prywatny Dobrzyńcowie nie wyłożą takich detków, żeby to wszystko utrzymać, bo to i stun boiścia musi być insi, i wyjazdy, i rozmaite insi wydatki. Tak, to są coraz większe wydatki, to jest poważne przedsięwzięcie, żeby zrobić taci karne, którzy se rytych utrzyma w tej lidze, bo jeśli mamy ta Kartuzja ostatnio, ona najdłużej tam gra z tych karnów. W zeszłym sezonie i był weekend Lezno, próbował tam bec, ale oni od razu też spadli z tej lidze po jednym sezonu, Także myślę, żeby tam ci Karna, które tam awansują w tej trzeciej lidze, się utrzymał. Stolem Gniewino też był spad, teraz też za bardzo też nie widzę w tej czwartej lidze, można rzec, żeby spadli, to mieli pewnie fajny Karno, ale tam też poważne zmiany też były. No i tak weszło, że dzisiaj to Lezeno promuje nieskromno. Weekend Lezeno teren spod z trzeciej lidzi nazad do czwartej po jednym sezonie. Tu radzi sobie bardzo dobrze. Ostatnie mecze to same do Beca. 2 ostatnie mecze no to z Kwidzyna, terny Kuelsebie grele i może ta webzyra z tydzianka uprzejmość z weekendu Lezeno na naszej antenie wyimci tych meczów, no to z Kwidzyna poradzę sobie bardzo wysok do Bele. Kwidzyn to jak zostanie na dole tabela, ale tymczasem na 7. placu w tabele Chojniczanka 2 Chojnice, tu też bez żadnego problemu sobie poradzę. Ja tam też widzę, że ten futbol jest taki bardzo ciekawy. Z jednej strony jest taki wielki zaangażowani tych mionkarzów, ale z drugiej strony oni i sobie radzą taką grą
ja by to narzesił do tego klasycznego brytyjskiego futbolu, gdzie masz te krosy, te westrzutkowania, gdzie tam daleci podania i tako gra peżna, no nie chcę tu za dalek iść i gadać, że tylko taka, ale rozumiem tą krótką balą tyś bardzo dobrze zagrać, bardzo fajnie to web-zero, jak sobie radzą, no tu Sosnowści go trzeba wymienić jak no taci go no lepszego strzelca, ale tyś Skurat i Formela, dwaj młody miunkarze sobie bardzo dobrze radzą i są bardzo wielgonodze noźny bale prawie w weekendze. To też zależy na jakim meczu to był, bo jak ty był na tym meczu z tymi Karnama z dołu, to fajnie wezrzeł, nie szporteja, ale naprawdę są tam balownicy, którzy gryle gdzieś tam w wyższych ligach, które mają umiejętności, na pewno trzeba dać im szansę, jak tego tych dwóch młodych miąkarzów z Lezna, którzy potrafią na pewno grać w ta bala. Także to weekend bardzo dobrze idzie w lidze, pierwszy plac, 2 punkty przewadzi nad Gromem Nowy Staw, a potem daleko nic za nim, już nic nie ma, bo na 5. placu można rzec, że tutaj lokalny Karno Gryfa Wejherowo ma 22 punkty straty do Lezna, także bardzo dwóch przewaga i myślę między tymi dwoma Karnama z Growu Nowy Staw i Karna z Lezna se rozstrzygnie, kto awansuje do tej upragnionej trzeciej lidze. Tutaj też warto rzec, że Grom Nowy Staw też ostatnio grał w Pucharze Poliszczy bardzo wysoko, także uległ niestety na swoim boiszczu w Nowym Stawie, ale myślę, że to dla nich bardzo fajny przegłada w tym Pucharze Poliszczy, a tu uzdrzemy, kto awansuje, czy tym razem to będzie Lezno, czy to będzie Grom Nowy Staw. Myślę, że tutaj dla nas będzie lepiej, my blisko mieszkamy krótko tylko Lezna, że to dla nas to by było bardziej lepiej, żeby to Lezno też podsignie resztę tych Karnów w okoliku naszego, żeby one się rozwijały. No i fajnie by było, tym bardziej, że gdzieś tam takim mylowym Karna dla nas w sieci przez wiele lat był gry w Wejrowo, no teraz tak wiele głęży sobie radzą, bo tam już była i Drego Liga i były Puchare Puelści i generalnie to jest klub z wielką historią, z wielką tradycją, z Urmą Lubińców z Wejrowa i Niblus z Wejrowa. No i tak pewna szkoda je tak w ostatnich, ja teraz nie godzę w ostatnich miesiącach, ale latach tak po prawdzie wzerac na no taci słabniancy tego Karna. Tak, oni przez długo lata grali w tej Dredzi Lidze, tak? Dredzi Lidze tam jeszcze reforma była przed reformą, po reformie oni tam wtedy spadali do 3, do 4, oni w tej 4 się zatrzymali, tak? Mieli swój bardzo piękny czas, tutaj wszyscy mecze, wszyscy kibice Wejherowie wspominają te pamiętne mecze czy z Koroną Kielce, czy z Legią Warszawa. Myślę, że to jest fajna historia. No, trzeba rzec, że to jest najstarszy klub noźny bale na Pomorzu, tak? Oni się szczycą, chwalą się tym, że są najstarszym klubem na Pomorzu, ale trzeba pamiętać, że to nie jest historia, trzeba patrzeć do przódku, tak? Trzeba rozwijać tę infrastrukturę, trzeba rozwijać tych młodych ledze, żeby oni tam grali w tym noźnym bale, żeby oni się identyfikowali z tym miastem, z tym Karnem, żeby to wszystko do przódku nie było ta historia, to jest bardzo ważne, wiadomo, że to jest bardzo ważne, ale trzeba też patrzeć do przódku, żeby to Karno rozwijać. Jest tam teraz 2 młodych trenerów, którzy to Karno pierwszy prowadzą, także 5. plac na półmetku może, jak to mówią, wszystko się może zdarzyć. Takie, niechle tak bandzę. My jeść do Wejrowa wrócimy w kontekście ręczny balech, który na tam so bardzo fajnie rozwija, ale tymczasem przejdźmy jeść do tych kwestiów tacich, no taci mały przerywnik, ale łastowające w noźny bale. Nie wiem, czy to z merku w internecie, w społecznowych mediach w ostatnich latach jest taci wielcy zainteresowani nazot tą 8. Ligą Mistrzów, to znaczy B-klasą, cie profil kartofliska.pl, cie insi pokazywają pewna pewno są weścierzają z tego, jak to tam te zagrania są daleci od tych brunków stadione świata, ale ja myślę, że ledze to webzyrają nie na zasadzie taci, a co posmiejemy, jak oni nie rozumieją grać, plus z taką sympatią. I moja teoria jest taka, nie wiem, co ty o tym myślisz, że mamy pewna taka tęskniućka za tym, czym bala by miała być, bo dzisiaj bala to są wielkie pieniądze, to są gwiazdy, reklamy, kontrakty. Ta bala stracała też pewna taci spontaniczność. Jeśli pamiętamy, Ronaldinho, chcemy rzec, taci go niepokorny, go niewoźny, kto tam był trenerem, Ronaldinho i tak grał po swojemu, tak jak on chciał, cie spływał we boiścia, walnąc z dystansu, cie so kiwać, gdzieś tam zamiast płedać. I na przykład była taka sytuacja, to z tego co pamiętam, to był Guardiola, który miał swoje założenia i Thierry Henry na przykład był bardzo taki zafascynowany tym trenerem, ale on gdzieś tam dobył brumka, teraz może Milan zwestka, ale on dobył brumka, ale dobył ta brumka niezgodna z założeniami trenera, bo trenera chcą, żeby oni inaczej grali.
i zszedł z boiścia, bo nie zrobił tego, co trenera chcą. Dzisiaj futbol jest tak analizowany, tak matematyczny, tak bardzo robi to, co dowodzi sobie prawdopodobieństwo sukcesu, że nie ma placu na ta spontaniczność. I idziemy na B-klasa i tam je albo laga bonito, albo strzelę z dystansu, albo ktoś chce być dredzim pele i so przekiwać z pół boiścia, że na moje pewna też w futbolu za tą spontaniczność, pewna i nie ma. Jeśli chodzi o te niższe lidzi, tak jak to mówi ta B-klasa A, tam przychodzą ledzy, którzy są znajomi, to też ledzy cygnie do tego, że to nie są jacyś tam ledzy, to nie są jacyś oni są z zewnątrz, oni przyjechali z Ameryki, z Afryki, to są ledzy stąd, to są twoi dresiowie, to jest twoja familia, ty przychodzisz i ich wspierasz, to co interesuje, ty się interesujesz tam bala, tak jak ty godu. Tam na tym wysokim placu są detki, tam są ledzy, których ty w ogóle nie znajesz i się nie utożsamiasz. A jak ty masz swoje karno w swoim placu, tutaj u siebie tam, czy to jest w Bulsiewie, czy to jest w Leznie, czy to jest gdzieś tam indziej, w Strzebielnie, czy w Szemudze, ale to są ledzy, których ty znajesz, to jest twoja, tak jak godu, twoja familia, twoje dresiowie i z tego ledzy chcą wzerać. I tam też są fajne akcje, potrafią, tak jak to mówisz, może troszkę pewnie nas z tego ledzy śmieją, jak oni te kartofliska obzerają, ale trzeba też pamiętać, że tam są fajne akcje, fajne brumci, fajni zawodnicy, tam można też łeboczec. Trzeba rzec, że kiedyś taki był balownik reprezentacji Polski, Jacek Sinówek, on grał tam w niższych ligach, on grał do 20 któregoś roku rzeczy. Dopiero potem on szedł wyżej, grał w reprezentacji Polski, pięknej bramce Realowi Madryt strzelał, które można sobie na YouTubie teraz zobaczyć. Więc myślę, że to nie jest tak, że Blues tam z tego się śmiać, bo wiadomo, że oni to tylko wetną te najgorsze akcje, to, żeby to ledze obzerali, że tam jest śmieszno. Ale naprawdę polecam przyjść łeboczec na B-klasa, na A-klasa, na Karno Akademię Żdybale Kaszubian. Co prawda w tym roku nie, ale w przyszłym roku można przyjść i łeboczec, jaci tam fajni też potrafią być zagrania. No i do tego zachęcywamy. No i to taka atmosfera prawie B-klasę, tako sąsiedzko, dreśno. Myślę, że też są może udzieliwać w Remi, gdzie te derby historyczne są odbyły. Dalej, bo to już liga okręgowa, także to jest już wyższe, można rzec, umiejętności trzeba tam mieć, żeby grać. Tak, piąta liga okręgowa, pierwsze historyczne derby Remi. Ja był na tym meczu Web0, co tam sadzało. Pierwszy mecz między tymi dwoma Karnama. Można rzec, że to jest może nowy, stary Karno, bo Karno OKS Janowo się sparłączyło z Karnem Salosu Remia i teraz się nazywa OKS Salos Remia. Grele z Karnem, który pewnie większość śledzy kojarzy o Orkan Rumia, którzy też już lata świetności mu za sobą. Myślę, że w takim miejscu jak Rumia powinno być większy niż ta piąta liga, powinno wejść grać. Grele w tej czwartej lidze, ale myślę, że tu jest potencjał na to w tym miejscu, żeby grać wyżej. Detci może się znaleźć, ale myślę, że te dwie rywalizacje między tymi dwoma Karnama Blues płymyże temu miastu się rozwijać, jeśli chodzi o nożną bala. No i zmotywuje tych miunkarzów, żeby jak najbardziej swoje umiejętności szkolele. To z takich pozytywnych wydarzeń, momenty się następny negatywny wydarzeń, tak jak w uszłym wedowku my musieli poskarżyć co na pseudokibiców, tak i tere, tą razem w Techomiu to dało trzoskawica. Tak, ostatnio my gadali, że był trzosk w Gdyńsku, teraz był trzosk w Techomiu. Kibice zaatakowali najpierw miunkarzy Karna, który przyjechał do Techomia, a potem też zaatakowali Sandzy. Bo to było połet gwizdaniem faulu. Tak, do Lebuka. To był faul na oni grali może też derby, bo trzeba rzec, że oni grali z Kaszubią, także Kaszubią studzienice, także Kaszepści. Emocje były łestry. Łestry, można rzec to derby, Kaszepści Karno, a my wiemy, że jak Kaszebiu ktoś ta piąta stanie, także nie można tego lekceważyć. Ale do Lebuka tak naprawdę trzeba to tampić, żeby ci ledze wiedzą, że nie można tych ledzy dotykać. Można tam wiadomo, czy na tych niższych ligach coś tam rzec pod nosem, czy krzyknąć, ale żeby nie szło do ranku czynów. No dokładnie, no to zabija też nożna bala, tak jak my godu mamy tych pozytywnych rzeczach, że nawet taka B-klasa może sobie dać super emocje, super spotkanie z ledzama, no to prawie fajn by było móc na to zabrać dzece, przyjść, raz, co dobrze bawić, a nie mieć stracha, że ktoś w pesk dostunie. No i też bezpiek sądzów, no ja myślę, że to są dziewiące są te lata, że wtedy było tak, to czuł, że w tych niższych ligach sądzowie, jak przyjeździe gdzieś na mecz, to oni parkują wiele daleko od boiścia, bo jakby ktoś co dowiedzł, co to jest za auto, że to
to jegłe, to on był tego autoanimił. Tak po No, prostu. ja mam ciety, że kiedyś były derby, można rzec derby gminy Łanczyce, Soku Błyże Płyle kontra Zenit Łęczyce, że tam ledze to nawet Sekerama se potrafili na mecz wybrać, także my nie jesteśmy za tym absolutnie, żeby taci rzeczy były. To ma być święto całej wioski, żeby ledze przychodole całą familią, żeby se cieszyli, żeby dopingowali swojego łyja, swojego tatka i żeby se po prostu dobrze bawili przy tym. Takie, nostalgia za dziewiące są tymi latami, jak no bardziej, ale nie w tych aspektach zachowaniów rozmaitych patologicznych. To musimy to wyraźnie rzec. No i to tyle, jeżeli chodzi o sportowe wydarzenia w noźny bale, tymczasem wejrowe to bala ręczne. Ja tak dość pozytywno godu o Tytanach, bo oni w całości tam są buchą wejrowa, ale ten ostatni czas nie jest dla nich dobry. Ostatni czas nie jest dobrze, ostatnie mecze są przegrane, przegrali z Karnem z Gdujska, przegrali z Karnem z Welsztyna, z Iławy, przegrali też w Pucharze Poliści z Karnem z Koszalina, także aktualnie mają 8. plac na 14 w lidze. Mam nadzieję, że odbudują się, bo mają fajnych kibiców, którzy im wiedno dopingują i myślę, że to im pomoże znowu dobyć w następnym meczu. No tam liczba kibiców na meczach jest zadowolniwająca, jak na sport teren nie jest aż tak popularny jak noś do bala. Tak, tam zawsze na tej sali jest full ledzy, którzy dopingują to karno. Myślę, że to jest dobra uczba, żeby to się rozwijało i myślę, że to cały czas pójdzie do przódu to karno. I tego, co chcemy trzymać. Jeśli całe wejrowe, to tu też ciekawi wydarzeni Nordic Walking Wavy. No, w naszych stronach to są strony, które są z dobrym potencjałem do takich sportów i zortów rekreacji jak Nordic Walking. Mamy piękną ukształtowany teren, wiele takich noternych placów, które są ciekawe, też turystyczne, no bo Nordic Walking gdzieś tam są pewna też turystyka lecero, no ale ten sport też musi to rzec, trzeba traktować pływoźno, nie blus jak no jakiś tam sposób na spędzywanie wolnego czasu, ale ta spole znaje bardzo rozwinięto Nordic Walking Wave. Tak, coraz więcej ledzy ten sport uprawia i tutaj bardzo popularny i w mieście Wejherowo, i w gminie Wejherowo coraz więcej jakichś wydarzeń, które organizują, czy to gmina, czy to miasto. Ostatnio w Wejherowie są odbył Puchar Poliści Nordic Walking, który wziął ponad 150 ledzy, nie tylko z Kaszeb, ale z Polski przyjechali tutaj specjalnie, żeby wziąć udział w tym wydarzeniu, tak jak tego my tu mamy fajny placek, gdzie można iść z tymi cijama i są góry, i są płaści tereny, także myślę, że tutaj każdy znaleźć coś dla siebie i bardzo mógł ten sport uprawiać, czy to młodsi, czy to starsi ledzy. I na końcu temat, który no nie jest tak mało woźno, żeby ja dawać na końcu, ale no prosto jest teraz pauza w rozgrywkach w Bućka. Kasiepsko Liga Bućci w tej chwili mimo swoich rozgrywków, ale woźny wydarzenie też co stało, bo mamy nowy zarząd. I jeśli chodzi o ten nowy zarząd, to łestowo w nim Mikloš Rydyger, jak no wiceprzednik i on zaprezentuje nam te zmiany, które tam zaszły. Ja bym chciał wam powiedzieć o naszym działaniu, jak no Kasiepsko Liga Bućci. Było 3 listopadnika my się spotkali w Kwestiżnie, jako no bućkarze, wszyscy karne, które biorą udział w Kasiepskiej Lidze Bućci. Ci przydnicy zjechali się do Kwestiżne, żeby wybrać nowego przydnika Kasiepskiej Lidze Bućci. Były Jonusz Urikosi skończył, były Mumem Blues kadencja przydnika na 1 rok i my wybrali nowego przydnika, jakim Westu Jan Derra, który grył kiedyś w Grywcach. Teraz on będzie dzieje jako przydnik i też zostało wybranych 2 wiceprzydników, Jarosław Orlikości, uszy przydnik, ale też i Mikloš Rydyger, przydnik Krebane Bruse. Barona masa widzało to, jak Jan Derra widzi przydnota Bućci, jak widzi Bućka za 5, 10 i 15 lat. I to jego doświadczenie w robocie ze samorządami, z wyskiwaniem detków i myślę, że jego doświadczenie bardzo nam brakuje, żeby pozyskiwać detci od samorządów na naszą Bućka. I to jak my wszyscy można rzeknąć jednomyślne Gödele, że Kasiepsko Liga Bućci musi iść coraz bardziej w ta profesjonalną stegna i coraz bardziej w to, żeby to był profesjonalny sport, nie był ci grani na klepiszczu, ale żeby to było
można rzeknąć, pełnoprawny sport i to je barowy, dlatego chcemy, żeby wszyscy stowere karna stała sa stowyrama i tak dalej. I myślę, że to wszystko bardzo tam mogę webzirać na Facebooku Kasiepsko Liga Bućci. Już mamy łudba na to, jak bardzo wezrzec Kasiepsko Liga Bućci, bardzo full rozmaitych miunków, też ligowych, ale nie blues, ale też przy rozmaitych rozegracjach. I do tego wajurycimy i chętno wszystkich uczymy, że mamy taka łudba, bo też łudba, żeby przejechać do waju z buczką, czy też robimy nowy karnach, które by chciały w 2025 roku wystartować w Kasiepskiej Lidze Bućci. Do uzdrzeni. Nowy zarząd, nowe wezwania. Jak myślisz, Bućka będzie się rozwijała? Myślę, że będzie się rozwijał, coraz więcej karnów, coraz więcej ledzy chce grać ta Bućka. Są nowi ledzy, którzy są zaangażowani w to i oni myślę, że oni będą współrobili, żeby z tą Bućką iść do przodku. Ja bardzo cieszę, że oni też prawie w tym zarząd zostawiałem na nowych ledzy, na młodych, nie plus na tych, którzy pora lat nazad zaczynali ten sport, bo to też tak to je w Ziecym, że prosto przechodają nowy ledze i dobrze, żeby to się rozwijało. Myślę, że to pełni Kasiep, cię Kłescyżna, cię Bruse będą miały jako swoja łudba na ten rozwój. Myślę, że też młodzi ledze mają wiele takich umiejętności siekani i za jakimś udetkowieniem tego, bo to jest też ważne, za dogadaniem się z organizatorem, a z tymi, którzy dozyrają tych boiściów, że to nie jest taka partyzantka, bo nie wiem, czy to pamiętasz, ale ten 2017-2018 rok to była partyzantka, jeśli chodzi o Bućka. Tak, te pierwsze turnieje, te pierwsze mecze, które my grali, to richtig było partyzantka, ale było fajne, w takiej fajnej ledze, czy jak w tych niższych ligach nożnej bale, to było takie familiowe spotkania, także myślę, że bardzo mileczno wspominam ten czas i tych ledzy, których dzięki Bućce ja poznał. No i myślę, że ten familijny charakter cały czas tam łestu, a przy tym nowy możliwości są odmikają. Będziemy na pewno śledzeli na bieżąco to, co się dzieje w Lidze Bućci, będziemy relacjonować, ledlowaju to wszystko, co w świecie Bućci się dzieje, jakie są wynici, jakie akcje, jakie zagrania, jak ten sport się rozwija. No a na dzisiaj to już wszystko. Bardzo Wam dziękujemy za ten spędzony czas z Teto Graje w Kasiebie i Świat, który prowadzę ledlowaju. Krystian Andryskowski. I Adam Hebel. Do ucieczki, do uzdrzeni. Do uzdrzeni. Na jej programy są dobrze wykończone i Zanka Dobrzyńce, Solid Invest Poland, wykończenia. Kasiepści media wrzucają weź sibik z OK Service Mariusz Słowi-Lezeno. Mechanika, klimatyzacjo, wulkanizacjo. Nasze sydzi idą coraz weźi z Dobrzyńcą MH Tech Marek Hartwig, wynajmani podnosnika, montowani świątecznych dekoracjów. Energia do informowani dowona ma Akademia OZE, która pomoże sobie zacząć kariera w odnawialnych zdrojach energii. akademiaoze.com. A tyś ekobudowlanka, fotowoltaika, pompę ciepła, udetkowieni modernizację hecie. W Kasiebie i Świat wsiedkłe na glanc Zanka Dobrzyńce, salonowi Eskale w Remidze naleześ kachle, kranę, łemi wolci i wsiedkłe do łaznie. Te wybieroś, łeni zamonteją. Remio sobie ścigłe 41.